udah sampai depan, guys. Blur ya. Oke. Suara dua tuh, satu dari depan boleh. Masa ke belakang tuh dia dapet polisi dengan ini pelen. Ada terlambat banget. Karena dia pikir suara yang kasih tahu. Berarti masih duluan saya posting di KKS. Sama juga depan tuh posting memang. Gerbang sudah lepas itu. Gerbang sudah lepas. Thank you.
kita ngirang. Ada yang nonton tapi langiran kalau dari batalion nonton. Makanya dia tanya, Jawa Timur mana di Aimas? Kayak bilang abu. Jalan emang area Remu dekat Atakwa toko Jawa Timur. Ya Allah, apinya menyala kembali. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mati. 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 M
Dia sudah ada di atas sekali. Dedi di mana? Di depan pasti. Di depan tuh pasti. Mata panjang. Besar lagi. Thank you.